Let's go ahead. Pastor, Pastor, great. Pastor. Freeze, freeze, freeze. Okay, sang se pahslah nuh group Red. Ahseslah. Kuloh ke performance lal uh. Well, part 2. Pacl se inge pa kuht ac forto kut sifac. Well, asifahklah. Sasa Red, mi pa tuhkuh mongo inge. Kuh in Red, ahksahyac. Kom tiac pahtlac na forfeited. Srene, srene, na sonan. Kuht muhta fahsr. Sang se pahsan luhn red. Kuloh ma luhlahp, tuhpan lah ma next item laltahl uh. Kuht ke tari ale.